Shalom, dihamu inanami seksi parokuan na inaholongan ni Yesus Kristus neng tapatupama PHDK di bagasan ikion jumulu mahita para dehon dirita jala martangi yang mahita di bagasan rohatabe martangi yang mahita. Tapuji matuhata marebehita sen buku ede nomor 487 ayat sada tambah ayat 4. Asini roha madihamu doh dame sendebata amata nang siap Tuhan ta Yesus Kristus. Amin. Dihamu inanami seksi parokuan na hinaholongan Yesus Kristus tatangihon ma barita nauli di bagasan ikion iman tersurat di buku Efesus di 24 mamuka di ayat 10 itu jalan marhaujungan di ayat 20. Didok somono asa odo nahudok jala hatidakon marhite hite Tuhan nasotupa bihamu marpangalaho somon halak si pilibegu na marohahon nasomarguna aka paroha holomon do nasida aka naholang sian ngulu di debata binahin niha otoon ni rohana sida ala naunggabe pir rohana sida dan marnangon nasida gabe di pasahat dirina tu pargado buson jala di pulahon nasa harorangon mardongan panahution alai anggo hamu dan somoni di guruhon hamu kesusi namun di begi hamu baritana jala dapotan po desen ibana ima hasitongan di bagasan Yesus tanggal di hamu majol manaburuki isara di pangalaho na jolo ay laho magudoi hinorhoni akka hisap-hisap si pautoto alepay baru hamu madirimuna di bagasan tod di nirohamuna jala soluko kamu majol manay baru na inopa suman tu debata di bagasan hatikoran doon hapodinon na mahasitongan di bahini boloko kamu ma galusi hatau kamu ma nasitong ganuk tudongan na ay ruas dohita sama hita ia tarima samu unang mamardosa unang masangama de mata niari sohitok rimas muna unang pasiat hamu si polisi nang manakui unang be manako mula-ulaon maribana tangan naima sumarihon muluna
asa adong lehononna tunahurangan. Unang maruar hata nagusuk siyan pamangan muna. Naima naringgan na tao padinggaton na humurang asa dapotan uli na ubegesa. Jala unang ma arsay hamu to di parbadia di bata. Nang disaapon tu hamu tuari haluaw ni. Daw ma siyan hamu nasariti ni roha dohot muruk dohot rimas. Nang hata sudah songgak dohot isak-isak somoni nasa rajahaton alai gabina basar mahamu samahamu akka parsiroha masih sesaan dosa mahamu somon panesa di bata di dosa muna di bagasan Kristus ido yang dosa dihamu inanami nahina holongan ni Yesus Kristus adong dope hasomalan naroa na waol dope di pauba sian rohamuna satu tikion sasitong na halak na madog si ihuton Kristus ikondo mananggalhon pangalaho naroa dohot aka ulaw na hulung sian tonga-tonga ning nguluna alay nagami si parukil honot ta ima selohot dope pangalaho naroai siang tonga-tonga ni nguluta aka pangalaho haholomon naroa tungtakas do di paadar Apostel Paulus diturpuk PHDta di bagasan tikion ima aka pargaguson aka pangarimason manako dohot aka hata nasodenggan manang nasomarguna dot aka ragam pangalaho haholomon na asing masa do pangalaho na somoni di luar Efesus ido ubahen di arahon Apostel Paulus halak na porsia di Kristus asa mananggalhon pangalaho na buruki siang tonga-tonga ni muluna ay pangalaho na jodo pang na somoni na so porsia dope di Kristus adong do tolu pangalaho na masa di parmuluo ni akan na mangulu di bagasan aholomon na parjolo ima dan makilala na mangulahon dosa ibana dosa na jorbut binguluta ima na so sadar na mardosa ibana gabe tok-tok do ibana berdalih membenarkan diri di angka hasalaanna didok ibana hu ulahon pesongonon asongon dohamu seolah-olah sitong na diulahon ibana di golunai na paduahon ima dang diboto be na maila manang marpangalaho na patun alanung ngagabi hasomalan halak nasomaila be di aka ulau nasodingdani boy dodohonon sudah mendarah daging darahnya darah kotor dagingnya daging tumbuh napatuluhon ima nunga masih gantung bejol mai di hagiot ni dagingna gabe dang parduli be ibana di aka donganna asal madapot na pinarsita ni muluna yang penting adong dia dan perlu dihalak aka pangalaho soron ma na ikon si pasidingota nang penungan nali di partikian nuaingon alani ido di arah Apostel Paulus akas yuton Kristus asa manunggal hom pangalaho haholomoni marhite do ibana tanggali hamuma jol mana buruki jalahata soluko kamuma jolma na ibaru atong dihamu inanami dia do pangalaho na buru na ikon si pasiringota siang tonga-tonga di ngoluta Apostel Paulus madog na parjolo ima di ayat 25 hatagabus nunga lamso tapakilalahon be ganu ari ulau gabus apalagi di partikian sonari di dalam maju alat komunikasi
la mura-mura do jolma madaru tu pangalaho pargabuson di pakatayonna. Jok-jok do akaina se mengerumpi maka tahun hatana roa tu aka donganana asing. Buido di bain ibana grup WA, grup laho maka tahatahon asositong tu aka donganna. Dan tabu pakilalaan na mulus adun trending topik lo maka tahon akan naroai. Imana perjodoh jalan mulus omonido aka hata-hata gabus di pamangani aka iana kota ikut hatok do tapaimon sutung lemrarat ibana maka ton akan sositongi ale tapadengat ton inang napa dua hon iman di ayat 20 ono ia tarima samu unang mamar dosa aka dia tahe nama baik aka ina tarimas jalan mengarahkan diri tu dosa ima saya liling-liling ibana buruk saya diungkit-ungkit do aka hasal nasalku jalaboy do jok-jok ibana balas dendam dan long rohana tu aka musunai gab dendam ma ibana dipikiri ibana dia do asa boy madaru dengan naik musunai tu aka hasalaan unang manian songoni di muluta napatuluhon iman unang mapasiat hamu si polisi didok nakin di ayat 20 itu adun tu tahijol mana bangga mul si polisi ibana ala terbegi do sipata di akaina mulu ngamuruk didok unang pancing-pancing muruk au sotung ro anon si bolis di bagasa rohakuina las rohana mulu muruk ibana mulu si bolis ibana atung di harkana porsia unang masomoni unang malas rohata mulumir si bolis di bagasan mulut tai dungi namangihut asa unang manako hita jala napargudi ima asa unang haruar hata nabusuk sian pamangan unang hata nabusuk bison namarlapatan asa bui ma pakatayota pamangan taon lahu pauli-ulihon aka dongata di aka hurangan unang gabilas rohat tagad dog mate ho tuani masongoni dan songoni memperkeruh masalah alai buhadu hita padenggaton aka dongata na di bagasan aka hasalaanna molo masa songoni di tonga-tonga ni mulu halak Kristen asa hatok ma ibana marhabu baon asa ulang madi pasomal-somal somoni di bagasan meluna ala memang nunga di patulun Kristus asli rohana marhite hamamatena dohot hahehion nasian hamatean gabe julmanai baru duhita atong ala nunga hehe Kristus sian hamatean ni ikut tasuluk kondo julmanai baru akan pangalahon baru meninggalhon akan julma meninggalkan manang padahon diri sian aka pangalaho nasu tinggani atong dihamu inanami halak na mangulu nai baru ima pasomal-somal pangalaho na dinggan pasomal-somal pangalaho na burju hasomalat tado manutuhan parangita mulut dinggan do tapa somal-somal akan muluta badenggan parangita ale mulut tapa somal do narwa barwa do parangita pangalaho padenggaton nguluta torana dinggan tutu inang dang naburai dang nagampangi dang somon ditiki tahun baru hita ditiki marpu mulut keluarga tadok mulai tahunon muba pihau hampir ulah seminggu 2 minggu dungi dang tari dabe natung mau muba ibana unang masuk ni alai nenget asa muba ma pangalaho narwai siang tonga-tonga ni nguduna parsiajar nalaban do hita inang tutu dang pitor hatok kita muba dang masuk ni ala memang ikon persiajaran tado sada persiajaran 40 mana 50 hari asa boy atu sabta
Persoalan na ima ala saya gulak tapasiajari gabi tadokma. Saya mau sekolah somoni. Dan pola be ala nunga kuparsiajari. Dan na somoni bangsa Israel inang ditiki nasida di parhosihan neng pura tu tahun Kanaan 40 tahun nasida asa mu bamanen pangalau nasida. Tongdo dan mu nasida. Setok tongdo nasida manipil sende bata. Atong asa tapasomang ma akaparangi na dinggan ditonga-tonga ni umaduta. Asa tapatuduhon ma natutu Yesus Kristus siya namatian. Gabi pay baru ma dirita. Ido bingkose mo do biniti. Nang tapatupa diari minggu nasalpo. Gabi songon poso-poso na ibaru tubo. Na marsigatum tu di bata kita besongoni anak inang asa masigatung kita tu di bata Jehovah asa tatanggalhon ma pangalahon na buruki jal parparangi mahita dia kaparangi na denggan atong taulah mainang di bagasan melutan di tongah-tongah di keluarga humaliang nang maksota di bata ma mamasu-masu hita amin martanya mahita. Ali Tuhan debata aman nami dipaingot hodo kami manite turpuk sadarion asa hupatudo kami ngulunay baru manulukon jol manay baru ala nunga iiko Tuhan siya hamatian dipay baruho kami gabi jol manay baru mananggalhon aka pangalahon na buki mahite trupuk sadarion asa lamar gugum kami mangulahon salut nai rap daud homa kami Tuhan patupahoni asa tung tarida matakas naung pinaluam kami siap dosa nami jala gabi sitilun mahami di tengah-tengah humalia kami dinau majalo haluau nasiako ali Tuhan di bata amanay pasu-pasu ma salut na akaina nami paropuan ni huriam di dia pinasida lehol tu nasida Tuhan gugu nang ahipaso ramo tinasida di aka ulang ganupari jala asim roham lehol mahadamion dito ngato mani keluarga nasida mulutumpe Tuhan masa di bagasan tikion wabah pandemi virus corona naso marauju mandupi alai dan gabe madili kami alai lamporsia mahami tiho Tuhan na totong urupan muhami di situasi na mangolon jadi ujung na maramuna ngado kami dengan itikina maruju dutu salut naon jalaboyam Tuhan menguduti aka ulon nami dope diari naman yuhut atong poslohan nami na toktong doho rap do ina nami dia pinasida di aka ulaon si pikiron nasida ali di bata aman nami asimaroham salpuhon masaluna aka pangalahon nami na buruki siya roham parbadiay maham jelasi sama dosa nami asa tung tamahami di depanmu satu homa daging atau dinamion di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami asimaroham amin. Tapuji Tuhan ta marede hita siang buku ede nomor 470 ayat 1 tambah ayat 3 los tapapuma diliata. Nada guru diame Jesus kota punaan las moha kudung bebe Jesus ipanodua dadea guru diame
lehang pangono Jesus ko laut kurang apapun pakai bersanapi diusir gondol muda pun ada dohoni jauhnya dunia Jesus Rak mahita mangido di tangiang atau patai. Alia manami na di banua gijang, se pinarbadia maguarmo, se Roma harajaonmu, se saut malomo ni roham di banua tongaon songo na di banua gijang. Lehon matuha misa darion hanguluan siapari. Sisa marusan nami, songon panisan nami di dosa di dongan namar dosa tuhami. Una kami to gihon tu pangunjunan. Palua mahamisian pangago ay hodo na puna harajaon dohot hagogoon ro di hasanapon sa liling ni lilingna. Asing rohani Tuhan ta Jesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama dohot persauran ito di parbadiaima na mandongani hamu saluhutna. Horas ma dihita sudena